Titulu: Vulissi essiri na scimmia. C'è cchiù bon sensu nô munnu di li scimmi ca ni lu munnu dô geniri umanu. Na scimmia, quannu senti cosi strani, s'antuppa cu li mani li so aricchi. Si vidi cosi brutti, s'ammuccia cu li mani li so occhi. Si perdi la pazienza, inveci di gridari, s'ammarra cu li mani la so vucca. Iu ni sti jorna, vidiennu, sintiennu e parrannu, mi fazzu continuamenti u sangu acqua. Mi veni di gridari comu un pazzu. Ma comu, mi ripetu, in tuttu u munnu, pi fari na gnizioni di vaccinu, ci sunu genti pratici e veloci. E ccà in Italia, pi fari na gnizioni, ci voli nun sulu a laurea, ma puru a specializzazioni? U farmacista ha fari prima un cursu. E nun parramu dê prenotazioni. Ci ha dari prima un saccu di nformazioni e nun sempri rispettanu i dati concordati. L'Italia addivintau complicata, fa cunfusioni, puri ni li paroli. Sunu elemosini e u guvernu li chiama sostegni, ristori, aiuti veri. Chi malu viersu! Ogni protesta è sulu ciatu persu. Pi sopravviviri e aviri na spiranza, facemu comu i scimi, rattamuni la panza!